بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ассаламу Ӏалайкум, салам-маршалла ду вай махкахошка, цӀахь болчаьрга, кху аренца болчаьрга. Селхана, тахана вайн оцу туркойн махкара хьакъоьхуш болу хаамаш а ирча хьал ду цигахь дерг. إنا لله وإنا إليه راجعون. Оцу веза хинна волчу АллахӀ Дала декъал бойла мохк бегар, мохк бегина цигахь дӀакхелхина болу вай бусалба вежарий, бусалба йижарий. АллахӀ Дала ийман, собар лойла церан дакъа мел долчунна. Туркойн махкахь долу хьал, туркошна тӀехӀоьттина долу хӀума, иза вай къомана, вай нахана бен баш доцуш дац и, хӀунда аьлча хьо тӀаьхьарлечу шина-кхаа бӀешераш чохь оцу оьрсийн пачхьалкхаца вай болчу къийсамехь и цигара къаьмнаш, цигахь белла вай бусалба вежарш, гуттар а вайга, вайх дог лезна церан, вайна шайга далуш долчу агӀорхьа сагӀанца гӀо а дина цара. Дуккха а нахана хьалха дӀаяханчу шерашкахь, заманашкахь, тахана тӀаьххьарлечу заманахь дуккха а вай нахана цигахь тхов-кӀело а карийна, цигахь болчу наха тӀе а лаьцна, дика лела а бина, Ӏалаш а бина, дола а дина вай нахана. Цундела сан дехар ду тахана массаьрга а, хӀокху аренца болчу, къаьсттина аренца болчу вай нахе, царна а тахана шайга далуш долчу агӀорхьа гӀо дар, дакъалацар. Тахана вай цигахь йолу дернекашкара, цигахь болу вай векалш шайн болх дӀаболийна, цигахь хьайиллина счёт ю, царна гӀо дан луучунна, ахчанца а, рицкъанца а гӀо дан лууш долчунна, и дан а таро ю цигахь, тӀаккха цига дӀа тӀе а вахана, цигахь дакъалаца а, цигахь шен куьйгашца деш долу накъосталла дан, и дан а таро ю цигахь, массо а хӀума а цигахь долу вай векалшкахула а, хьал тӀаьхьа а доккхуш, цига дакъалацар. Вай декхар ду и массеран а, сан дехар ду и дар. Веза хинна волчу АллахӀ Дала декъал бойла цигахь дӀакхелхинарш, тӀаьхьабисинчарна Дала ийман, собар лойла. Дала мукъалахь, тахана царна тӀедеана долу зе, тахана царна тӀехӀоьттина долу хьал, иза Делера уьш зуьйш, царна ялсаманехь ял хир йолуш тӀебеана бохам бу аьлла, иштта туьдар бу вай иза. Веза хинна волчу АллахӀ Дала къинхетам бойла царах, Дала тӀаьхье беркате йолуш дӀа а дерзадойла цига хӀоьттина долу хьал. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.